ukutya kwehagu kuyadura. Then ukubukela iphupha osalizamayo ukulakha litshabalala nje kanjalo kuba ngoku kufana ukutshabalala kwephupha. Amafama aseMpuma Koloni abala ilahleka emva kokuqhamuka komkhuhlane wehagu i-African swine fever kweli phondo. The 2024 upcoming national elections demand our active involvement, and we shall mobilize vigor to secure a decisive victory for the African National Congress. Umbutho wamanini ANC uthi uza kubila usomo ukuqinisekisa impumelelo engathandabuzekiyo ye-ANC kunyulo jikelele lonyaka ozayo. Egameni lonondaba belijelo ndiyaphodisa mawethu ndisamkela nani babukeli bethu kwijelo i-DDT masikawule siwarhuqa. Babala ilahleko abafuyi behagu eMpuma Koloni kulandela ukuqhamuka komkhuhlane wehagu i-African swine fever. Iindawo ezichaphazelekileyo ziquka isixeko eNelson Mandela Bay, umasipala wesithili amathole neSarah Baartman. Abona bathwaxeke ngamandla ngabafuyi abasakhasayo nanjengoko bengenazixhobo zanele ukuqubisana nalo mkhuhlane. Masive ingxelo enabileyo kwintatheli yethu abungile yankisi. Amafama asakhasayo apha kwiphondo leMpuma Koloni bayaqhubekeka ngothwaxa kakubi yimkhuhlane wefiva osuka kwihagu, nalapho abanye babhenele ekuzibulaleni ihagu zabo kuba bangakwazi kuba bazokuthini. Kodwa ke ukuva kwaba bachaphazekileyo sinayo uBusisiwe Mbane. Mama, siyabulela kakhulu ngexesha lakho. Siyava ukusixelela uba sowubulale 13 ngoku ngenxa yalo mbulalazo. Ewe bhuti kunjalo. Ndibulele ihagu ezi-13 ngenxa yombulalazwe. Ibuhlungu kakhulu ke. Akuvakali kamnandi ngoba okokuqala ukutya kwehagu kuyadura. Then ukubukela iphupha osalizamayo ukulakha litshabalala nje kanjalo kuba ngoku kufana ukutshabalala kwephupha. Ndinesicelo ekubheka phambili urhulumente abasemagunyeni nabasemandleni ukungenelela kwabo kumakuthi mafama amancinci indlela esinoncediswa ngayo. Andiyazi ukuthi ndingathi bona mhlawumbi banantoni but kuba fama amancinci asakhasayo ukuthi basincedise nathi sikwazi ukuthi sibe ngamafama amangomso. Njeba mama kunjena ngoku siyayibona indlela yakho yokuphila lena, mhlaza phela zonke ezaku zakho uzoxotha ngantoni kade zikho? Kunzima, akukho lula. Andijonganga kwehagu zodwa. Ndiyathengisa impahla as well. Ndiyastoka from eDurban. Ndithengisa impahla. Andijonganga kwehagu zodwa. Ndiyazithengisa neesausages. So ukucaca into yoba le i-case engakwaziyo out of hand, that means andina choice but ukuqhubekeka nezi izinto ndizenzayo, ukuthengisa impahla nee-sausages and stuff. Siyabulela kakhulu ngexesha lakho mama. Busisiwe Mbane nongumfama walapha kulo mmandla waseDikeni phansi komasipala eRaymond Mhlaba esithi bana kufuneka ajonge kwezinye inkalo ngokuze azokwazi ukwenza ingeniso ngenxa yalo mbulalazwe. Sizithathe izindambo sizibuyisele kuni eGauteng. Usaxinwe ngemibuzo uZandile Khumalo kudadewalo wayithandana noSenzo Meyiwa uKheli Khumalo. Igqwetha lomnye wabakanelo bajamelene netyala lokubulala uMeyiwa uadvocate Zandile Mshololo upheke sophula lokaKhumalo ngobungqina obebunikwe phambi kwalenkundla. That is true. Exina uZandile Khumalo ngemibuzo uye wangenelela uJaji Ratha Mokgwatleng ngelithi ingqina alikwazi ukubuzwa nguNdiva. Subject to the provisions of any other law, hearsay evidence shall not be admitted as evidence at a criminal or civil proceedings unless A, each party against whom the evidence is to be adduced agrees to the admission thereof as evidence as such proceedings. Umshololo uqhube ngokubuza lo kaKhumalo ngomngcelele wokufaniswa kwabarhanelwa. And you testified that the diagram that you completed had already been completed by other witnesses. That's true. So in other words, the description that was given into this statement of Colonel Steenkamp did not come from you for the description of the suspect. Mina wangibuza ukuthi kulo second suspect ikuphi engak-eda and ikuphi mhlambe ngifuna ukuthi enze ama-adjustment khona. And then ngamphendula ngiyakhumbula khona ukuthi angisazi noma ngasho ama-eyelash na ama-eyebrows na but ngamtshela futhi ukuthi uyena ngempela
But in short, my question is that whatever description that was given in that diagram, you only assisted on the information which had already been given. Yebo nga-add. Yes, I added. Ityala lisaqhuba kwiindaba ze-SABC ndinguhlela mqhuqho eRhawutini. Umbutho ngokhala wejaji Judges Matter uthi uyasamkela isigqibo sejaji edla umhlala-phantsi ujaji Siraj Desai sokubhena kwisigqibo sekomiti ejongene nokuziphatha kwejaji i-JCC. Ujaji Desai wafunyaniswe netyala lokungaziphathi ngendlela efanelekileyo ngethuba evakalisa iintetho ezidala ingxokolo kwezopolitiko malunga nelizwe lakwaSirayeli kwiminyaka egqithileyo. I-Judges Matter ithi lo mba uza kuba luvavanyo kwaye ucacise imida esikelwe intetho yejaji kwanokuba ubutshantliziyo bejaji buhamba umgama ophelela phi. Ikomiti ejongene nokuziphatha kwejaji i-JCC yafumanisa ukuba ujaji Siraj Desai uzibandakanye kumbhodamo wezopolitiko emva kokuba etyikitye ingxelo egxeka kabukhali ingcinezelo yakwaSirayeli. Oku kuza emva kokuba kwafakwa isikhalazo yi-South African Zionist Federation. Kwimpepha ezifakwe ngamagqwetha kaJaji Desai, uDesai uyabhena ngakwesi sigqibo ngelithi intetho yakhe yayingarhuqisi mrhaji ingenafuthe lezopolitiko. Ujaji Desai ubonakalisa umahluko phakathi kwetyala lakhe nelo lejaji eyintloko eseyithathe umhlala-phantsi ujaji Mogoeng ngentetho yakhe yezopolitiko malunga nelizwe lakwaSirayeli. Ujaji Mogoeng wanyanzelwa ukuba axolise ngentetho yakhe yayibonakalisa inkxaso ngakwilizwe lakwaSirayeli emva kokuba isibheno sakhe saye asaphumelela. Umbutho i-Judges Matter uthi uyasixhasa isibheno sikaJaji Desai ngelithi oku kuza kucacisa ca umahluko phakathi kwentetho yezopolitiko nobutshantliziyo bejaji. Kwisibheno sakhe uJaji Desai uthi akukho nto idala umbhodamo kwintetho yakhe nanjengoko ingcinezelo ilulwaphulo-mthetho kwihlabathi jikelele kwaye uthi yinyaniso ukuba ilizwe lakwaSirayeli licinezela abemi basePalestine kwaye intetho yakhe yayifanelekile. Kungoku nje lo mba uxhomekeke kwikomiti ejongene nezibheno ukuba isibekele bucala kusini na isigqibo se-JCC. Umbutho wamanini ANC uthi uza kubila usoma uqiniseka impumelelo engathandabuzekiyo ye-African National Congress kunyulo jikelelo lonyaka ozayo. Ukukhethwa ngumongameli omtsho we-ANC Women's League uSisisi Tolashe kwinkomfa nonondaba kundlunkulu lwe-ANC Luthuli House eRhawutini ngale nsasa. We once more would like to express our gratitude to all branches and structures of the ANC Women's League, staff, to the conference, service providers, and yourselves, colleagues, especially the media group, your participation in our national conference. You were true independent media houses. We must appreciate and congratulate you. To the delegates, thank you for carrying with grace and respect the responsibility of being representative of not only your branches at the conference, but each and every woman and members of the LGBTQ+A community. In our country, in the words of the founding member of the South African Native National Conference, present today, African National Congress, and founding president of the Bantu Women's League, the forerunner of the ANC Women's League, Umama Charlotte Maxeke. This work is not for yourself. Chairperson, I now invite the Electoral Commission led by Comrade Nandi Mayatula to announce the additional members to the National Executive and call upon those who have been elected to always be members on duty to the women of our nation. We should be their beacon of hope and advocate of their aspiration. The 2024 upcoming national elections demand our active involvement, and we shall mobilize with vigor to secure a decisive victory for the African National Congress. Kwalapha ezindabeni ukuxhobisa abasetyhini ngezakhono zokulima wasetyhini wasekwango wayetzanini kodwa masithuma umntwana evenkileni kuqala. Sinamkele
ezindabeni emini nje owasetyhini oneminyaka engama-35 unikele ubomi bakhe kulweni indlala kokudlulisa izakhono zokulima kwabasetyhini nabantwana basezilalini. uTheodora Mongwe wasenkowankowa eTzanini unefama ezine zokutyala kwingingqi nalapho aqeqesha khona abasekuhlaleni. Esinye sesivuno uyasithengisa uqesha abasetyhini abakumashumi-5. Ukuqinisekisa into esiwa phansi kwempumlo elandelayo, abo basetyhini bayinxalenye yamakhulukhulu abaqeqeshelwe ukuvelisa izityalo apha ekuhlaleni. Umsunguli weliphulo uTheodora Mongwe uthi wakhuthazwa sisidingo sokuphuhlisa abasetyhini abasezilalini. Abanye kwabo abaqeqeshayo bakhuthazekile ukwenza iigadi eziyadini zabo. Esisithwalandwe kwizifundo zempilo nokhuseleko emisebenzini sithi sathabatha izifundo zokuvelisa izityalo emva kokungafumani umsebenzi kwikhondo alifundeleyo. I'm dealing with women and young children. Women, a lot of women are suffering to put food on table. So this is what I've realized and seen that I could put my input of helping them at least do something with their lives. Abahlali bathi eliphulo likaMongwe libenzele lula ukufumana iziqhamo nemifuno. Uthi uziva engcono nanjengoko engenayo imali yokuya edolophini ukuya kuthenga, apha bafika ngokuhamba ngeenyawo. Uthi ubhatele i-R15 ngesisixa, amaxabiso wabo ayafikeleleka yaye okuphuma kubo kuyincamisa. Lo mama uxelengela inyama kwiifama zikaMongwe ungqina ngelithi ukuququzelela kwakhe ezifama kuqinisekise ukuba abantwana bakhe abathathu bayayifumana imfundo enomsila. I have 3 children. All of them they get to the tertiary at the same time. So this project helped me. uMongwe ukwinkqubo yokuqulunqa incwadi yemigomo yokuphuhlisa izakhono zokutyala kwabo baselula kwizikolo zamabanga aphantsi. Iindaba yomnyaka engama-24 nophile ne-autism ubongoza urhulumente ukuba adale iinkqubo eziquka nezibandakanya abantu abaphila nokukhubazeka. uPlaatje ungumfundi kwisikolo esikwaNobuhle eKariyerha. uPlaatje uphila nenkubazeko eyaziwa nje nge-autism. Ufunda kwisikolo sabantwana abanezidingo ezikhethekileyo, iMzamo Omhle Special School, nesingakudanga kokwabo. Esi sikolo sithatha abafundi abangaphantsi kweminyaka eli-18. Nangona uPlaatje engaphezulu kwalo minyaka, esoyika nokuxhatshazwa ngabanye abafundi, esi sikolo simgcina exakekile. Anxanti edlama iqedile 8 neqedeni 4 long liyekufuna wopa koleni nqata enkedleni qanifika ke koleni enkedleni hlemnubi qana ngelethi. uPlaatje uhlala nomama wakhe notata wakhe ophila nenkubazeko. Uxhomekeke kumama wakhe ngento yonke, kodwa umama wakhe uyakholwa kwelokuba ngoncedo oluncinci angathi akwazi ukuzimela. Ndinqwenela urhulumente aveze ii-programs ezinobanceda bolulekwe, ngoba uba banokwenziswa ezinye izinto noko kungangcono. Aphinde urhulumente aveze amathuba wabantwana abangolu hlobo, ngoba angava kamandi naye xa zibona kusithi uyaphangela kwindawo ethile enofanela yena kuba yena engolu hlobo. Umama wakhe uthi akululanga neentanga zakhe azimamkeli. Ebengumntana othanda ukhala gqithi, engumntana ongaxolanga, engumntana nje yonke into yakhe ingekho lula, ndifuna uxoka ubomi bakhe okokoko until ke ndade ndamsa kwisikolo esispecial, kweze special school. Ngoba ndithe xa ndimse kwesinye isikolo esikwalapha wafumana ingxaki yento yoba phayana kwacakuba abantwana bamhlukumeza wade sike waphantsi ureju. uPlaatje ukholelwa kwelokuba unyana wakhe wakhubazeka ngenxa yokungakhathali konesi. Uthi bakwinkqubo yokufaka ibango lembuyekezo ngalo manakalo kwisebe lezempilo laseMpuma Koloni. Kwiindaba ze-SABC ndingu-Andangqonji eKariyerha. Ngoku masithi tsi xaxa kumagqabantshintshi ezithe zaqaqamba kwihlabathi.
iChina neRussia ziqukumbela uqeqesho lokutshambaza ngomkhosi wasemoyeni nasemanzini kulwandle lwaseJapan nolujoliswe ekuvaleni amazibuko. Zinqanawa ezilishumi neenqwelontaka zomkhosi ezingamashumi-30 ezithabathe inxaxheba koluvavanyo lokuxhokonxa intshona. Intsebenziswano phakathi kweMelika, iJapan neSouth Korea kuquka nembumba yemikhosi yomhlaba uhlangene iNATO ivuse umnyele kwiRussia elala ngengubenye neChina yamakomanisi. 9월 15일 새벽 Waqu kwipeninsula ekumantla. iNorth Korea idubule ngentolomlilo kulwandle olukunxweme lwaseSouth Korea emva kokugaleleka kwenkwili equlathe izixhobo zentshabalalo ebinze ngazo iMelika kwiSouth Korea. Xa siqweli ngqokoqo amaXhosa makakrokrelwe kweli nqaku. I am sad. I think that I would be lying if I said I didn't love it when I'm watching the NBA finals and you get to see it on the court. Igcise lavelisa umfanekiso wentaka eluhlaza kwesibhakabhaka yakwaTwitter lixheleke emphefumlweni emva kokuba uElon Musk eguqule oluphawu lwentaka wafaka uX ongasolveki. Ziqalile inguqu kundlunkulu weTwitter ukubonisa uxi osematheni wesinana esikhulele apha ePitoli uElon Musk qonqololo. Ukanti kapha estudio sinaye amakhwekhwetha kweziphathelene nezamaqonga onxibelelwano uSandile Hlangani ozakho asinika amagqabantshintshi ngamaqonga onxibelelwano. Mkade siyakwamkela. Khawutsho zeziphi ezitrendayo? I-Auckland Park iyatrenda namhlanje ngenxa yengozi ethe yenzeka ngale ntsasa yanamhlanje. Abantu abaninzi ke ku-social media ngakumbi ku-Twitter bavakalisa inkxalabo ngabantwana babo babathumele esikolweni besitsho ke besithi oodriver abahamba okanye abaqhuba ezibhasi uzawufuneka sibase iso ngoba baqhuba ngokungakhathali bengekavakali ke ncam ukuthi ke zithini ziphuma okanye kwenzeke ntoni. But into esiyaziyo ukuthi bakhona abafundi base-UJ abathe balimala kwakule accident. Enye into abantu abathetha ngayo ke yile ndaba ye-VIP protection ngoba abantu bakholelwa ekutheni zikhona izinto ngoku ezithi ziqale ukuvela nento abathi okanye bakholelwa ukuba abantu bayarhanela uba usekela mongameli wayekhona ngalamini kwakusenzeka laa nto yala video yayitrenda ngalamini. So abantu abaninzi basola loo nto leyo ke ukuthi usekela mongameli wayekhona and bayakholelwa ekutheni xa le ndaba isele ke ixoxwa ecourt zizawuvela nezinye izinto. Enye into ehlekisayo ke kakhulu abayithandayo abantu yokokuba le jaji intsha iphethe okanye ichophele ityala likaSenzo Meyiwe bathi abantu ungumntu oliqhula ohlekisayo kakhulu kodwa bavakalisa inkxalabo nokuthi ke uZandile Khumalo lo uyi-witness yasecourt ubonakalisa ungakhathali. Abantu abaninzi abamthandayo uyazi ke Bhele uSenzo Meyiwe bathi ke batyhola ngelithi lo mntu wabulala uSenzo Meyiwe ukhona phaa kulaa ndlu ngaphakathi. Khawutsho ke Mkade yiphi ke ivideo etrendayo ngoku? Ivideo etrendayo ikwayile kajaji Ratha ngoba abantu abaninzi bathi uyahlekisa kakhulu. Izawuhlala itrenda ke izi video zikajaji kweli tyala likaSenzo Meyiwe kuba ke sesimbonile ujaji uba nyani okanye enyanisweni ke ungumntu oliqhula kwaye ungumntu ohlekisayo. At the same time abantu abaninzi bathi banalo ithemba loba ujaji nguye ozawuthi isigwebo asiwise kwi-favor yefamily kaSenzo Meyiwe. Ngamafutshane sayi zezibintu abantu abanozijonga ke ngoku social media. Masiyijonge lento kajaji ehlekisayo ngoba abantu bathi banalo ithemba kujaji but kakhulu kwi-politics masiyijonge lento kasekela mongameli ngoba iseninzi into ezawuvela. Kwanda kwalowa ngumthakathi Mkade sibamba ngazo zozibini sayi. Camakho. Qonqololo siyaguqa siyakhothama zasemini nje khongozelana amaqondo emozulu emzuzwini ndehlile kulamaza makube chusibele.